Uljuđeni vuk. Vuk Pascal Bajat i Becky Bloom. Nakon dugog lutanja, vuk je ušetao jedan mali mirni gradić. Bio je umoran i gladan, noge su ga boljele. I ostalo je samo malo novca za najnužnije potrebe. I dosjetio se. Ima jedno seosko imanje. Otišao je do tog seoskog imanja, provjerio preko ograde i vidio 3 životinje kako čitaju. Oči me vajaju, rekao je u sebi. No vuk nije o tome razmišljao i samo je skočio na životinje zavijajući au! Životinje se nisu ni pomaknule. Svinja je rekla, kakva to onatna deka? Patka je nadodala, ama ne pomisliti na to. A vuk je rekao, zar vi ne vidite sam ja veliki i strašan vuk? Svinja je rekla, to je očito, ali zar ne možeš biti veliki i strašan negdje drugdje? Svinja ga odgurnula. Otišao je u školu i ubrzo je naučio čitati i pisati. I s marljivim trudom i radom vuk je bio najbolji đak u razredu. Vratio se na seosko imanje, otvorio knjigu i počeo čitati. Bježi, vuče, bježi, vidi vuka kako bježi. Rekla je svinja, treba još malo poraditi na tome. Vuk je otišao u knjižnicu, vježbao sve dok nije naučio čitati bez zastajkivanja. Sad ću im pokazati, rekao je. Otvorio je 3 praščića i počeo čitati. Jednog dana živjela su 3 praščica i onda ga je krava prekinula. Ma daj, kaj tu pričaš? Vuk se nije htio predati pa je otišao opet učiti i čitati i posuđivati knjige. Naučio je odlično čitati, vratio se na seosko imanje, uljudno pokucao, ušao i krenuo čitati. Onda im je prepričao cijelu knjigu, ona životinja je bila zanimljiva. Naučio je čitati bolje nego krava i svinja. Patka je predložila da sutra ujutro krenu na izlet. Krava je rekla može i svinja i vuk je počeo s njima čitati priče. Svaki put kad je pročitao još jednu priču, oni bi ga zamolili da još jednom pročita. U jednoj je bio crven kapica, a već u drugoj je bio duh iz svjetiljke. Čitali su i onda je Patka predložila, pa mi ćemo biti pripovjedači. Rekla je svinja, pa mi možemo putovati cijelim svijetom, rekla je. Vuk je rekao može. I onda su Patka i svinja i krava i vuk su bili na izletu i onda su legli i vuk je čitao svoju priču i imao jabuku. Da se prvo ismije do kraja. Ja sam mogu da pevam. Uzmi vuka. Crvena ko paprika mi je. To ti je